No, I don't think it's a good idea to separate girls class from boys class because I don't want to create a gender divide in a society that is already divided by men and women, and men spend all day blaming women from their problems, and women spend all day blaming men for their problems. I want men and women to be able to live with each other and learn with each other and relate to each other so that they empathize with the other gender and know what it's like for them. And I think that maybe you should find better way to fix the fact that men get more attention in classroom. Maybe we can fix it by trying to fix it from like the fundamental level, trying to fix the gender bias of the teachers instead of applying a band-aid solution by segregating, which doesn't fix the bias at all. No, I don't think it's a good idea to separate girls class from boys class because I don't want to create a gender divide in a society that is already divided by men and women, and men spend all day blaming women from their problems, and women spend all day blaming men for their problems. I want men and women to be able to live with each other and learn with each other and relate to each other so that they empathize with the other gender and know what it's like for them. And I think that maybe you should find better way to fix the fact that men get more attention in classroom. Maybe we can fix it by trying to fix it from like the fundamental level, trying to fix the gender bias of the teachers instead of applying a band-aid solution by segregating, which doesn't fix the bias at all. Okay, the charity that I want you all to support is called the Travel Project. The Travel Project is like a service for mental health for LGBTQ queer people and stuff. Even if you are not queer, you should still support them. Not necessarily because the LGBTQ people are a minority, but because they are humans like you. I think men should care about women's issue and empathize like women should care about men's issue too. So you should totally try to care about queer people, because I don't know, maybe queer people are not all that bad. Not all queer people are like boomers or like pedophiles. They are pretty cool. Most of them are pretty cool. Even just a very very small minority of like straight and gay people are like pedophiles and child predators. So support the gays. Thank you. Okay, we should legalize all drugs because there would be no more cartel and cartel violence, because cartel drives on illegal goods selling. So if you sell it on the surface market, then they wouldn't be able to sustain themselves and commit violent acts to save themselves anymore. And we can invest in rehabilitation programs to help people who are addicted to drugs, because after drugs are legalized, it makes it easier for people who are addicted to drugs to feel less ashamed and to fear less legal consequences when they confess to the public and to people they need. โอเคสวัสดีครับเป็นไงบ้างดีวันนี้เรียนดึกนิดนึงนะเดี๋ยวพี่จะให้เราทำวันนี้เป็น listening นะครับเพราะว่า listening น่าจะเรียนจบวันนี้ภายในวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราจะทำสลับกันก็คือ writing speaking หมุนกันเลยนะครับส่วน reading ก็คือให้ tip strategy แล้วก็เราไปฝึกทำได้นะประมาณนั้น Okay so for the listening test right I'm going to let you listen
maybe IELTS test from Cambridge 16 test number 2 basically ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเข้ามาฟังกัน alright so part 1 and 2 right we can start for 20 question from part 1 and 2 first just because it's all about like conversation right conversation or even the daily conversation basically and part 3 and 4 is all about like lecture or academic context so I can say that you have to carefully listen a bit just because it might be a little bit difficult นะอันนี้เป็นทิปที่เขาบอกว่าได้แบน8ไม่รู้จริงหรือเปล่านะลองไล่นะฮะเขาบอกว่าทิปไม่จำเป็นต้องมี listen to English every day active listening พี่สอนอยู่แล้วถูกไหม sorry active listening แล้วก็ strategy ในที่นี้คือทิปเช่น A B C เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ practice wisely ก็ตัวเดียวกันนะฮะใช้ strategy reflect หมายความว่าไปเช็คข้อผิดนะครับว่าผิดกี่ข้อ enjoy it ก็คือฟังเพลินๆไปไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วในเวของการทำข้อสอบมันต้องโฟกัสนะครับเอาเป็นว่า enjoy กับ focus จัดมาเป็น pattern เดียวกันนะครับ prepare ในที่นี้คืออยู่ต้องทำ listening หลายชุดก่อนไปสอบนะถ้าคะแนนไม่ถึง35เนี่ย play safe เนี่ยอย่าplay safe คือต้องปั่นเขาเรียกว่าต้อง practice ให้ได้35นะฮะใน40แล้วก็ค่อยไปสอบเพราะว่ามันสำคัญในการดึงแบบนะโอเคทีนี้มาทำ20ข้อแรกก่อนเลยแล้วกันอยู่ 1 2 3 go แป๊บนึงนะตัวนี้นะเราทำพาร์ท1กับพาร์ท2ก่อนนะครับTest 2. This is the IELTS listening test. You will hear a number of different recordings and you will have to answer questions on what you hear. There will be time for you to read the instructions and questions and you will have a chance to check your work. All the recordings will be played once only. The test is in 4 parts. At the end of the test, you will be given 10 minutes to transfer your answers to the answer sheet. Now turn to part 1. Part 1. You will hear a woman phoning a company that converts old photographs to digital format. First, you have some time to look at questions 1 to 3. Now listen carefully and answer questions 1 to 3. Hello, Picture Rep. Can I help you? Oh, hi. I saw your advertisement about copying pictures to disk, and I'd like a bit more information about what you do. Sure. What would you like to know? Well, I've got a box full of old family photos that's been up in the attic for years. Some of them must be 50 or 60 years old, and I'd like to get them converted to digital format. Sure, we can do that for you. Right. And what about size? The photos are all sorts of sizes. Are there any restrictions? Well, the maximum size of photo we can do with our normal service is 30 centimetres, and each picture must be at least 4 centimetres. That's the minimum we can cope with. Well, that should be fine. And some of them are in a frame. Should I take them out before I send them? Yes, please. We can't copy them otherwise. And also the photos must all be separate. They mustn't be stuck into an album. Okay, that's not a problem. So can you give me an idea of how much this will cost? I've got about 360 photos, I think. We charge £195 for 300 to 400 photos for the basic service. Okay, and does that include the disc? Yes, 1 disc, but you can get extra ones for £5 each.
That's good. So, do I need to pay when I send you the photos? No, we won't need anything until we've actually copied the pictures. Then we'll let you know how much it is. And once we've received the payments, we'll send the parcel off to you. Right. Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 4 to 10. Now listen and answer questions 4 to 10. Is there anything else you'd like to ask about our services? Yes, I've roughly sorted out the photos into groups according to what they're about. So, can you keep them in those groups when you copy them? Sure, we'll save each group in a different folder on the disk, and if you like, you can suggest a name for each folder. So, I could have one called grandparents, for instance. Exactly. And do you do anything besides scan the photos? Like, can you make any improvements? Yes, in the standard service, each photo is checked, and we can sometimes touch up the colour a bit or improve the contrast. That can make a big difference. Okay. And some of the photos are actually quite fragile. They won't get damaged in the process, will they? No, if any look particularly fragile, we'd do them by hand. We do realise how precious these old photos can be. Sure. And another thing is we can make changes to a photo if you want. So if you want to remove an object from a photo or maybe alter the background, we can do that. Really? I might be interested in that. I'll have a look through the photos and see. Oh, and talking of fixing photos, I've got a few that aren't properly in focus. Can you do anything to make that better? No, I'm afraid that's one thing we can't do. Okay. Any other information I can give you? How long will it all take? We aim to get the copying done in 10 days. Fine. Right, well, I'll get the photos packed up in a box and post them off to you. Right. If you've got a strong cardboard box, that's best. We've found that plastic ones sometimes break in the post. Okay. Right, thanks for your help. Bye. Bye. That is the end of part 1. You now have half a minute to check your answers to part 1. Part 2. You will hear a head teacher talking to parents of pupils about changes at the school. First, you have some time to look at questions 11 to 15. Now listen carefully and answer questions 11 to 15. Good morning, and thank you for coming here today. I'd like to bring you up to date with changes in the school that will affect your children. As you know, the school buildings date from various times, some from the 1970s
some from the last 5 years. And of course, Dartfield House is over a century old. It was commissioned by a businessman, Neville Richard, and intended as his family home, but he died before it was completed. His heir chose to sell it to the local council, who turned it into offices. A later plan to convert it into a tourist information centre didn't come about through lack of money, and instead it formed the nucleus of this school when it opened 40 years ago. The school has grown as the local population has increased, and I can now give you some news about the lower school site, which is separated from the main site by a road. Planning permission has been granted for development of both sites. The lower school will move to new buildings that will be constructed on the main site. Developers will construct houses on the existing lower school site. Work on the new school buildings should start within the next few months. A more imminent change concerns the catering facilities and the canteen. The canteen is always very busy throughout the lunch period. In fact, it's often full to capacity because a lot of our pupils like the food that's on offer there. But there's only one serving point, so most pupils have to wait a considerable time to be served. This is obviously unsatisfactory, as they may have hardly finished their lunch before afternoon lessons start. So, we've had a new food hall built, and this will come into use next week. It'll have several serving areas, and I'll give you more details about those in a minute. But one thing we ask you to do to help in the smooth running of the food hall is to discuss with your children each morning which type of food they want to eat that day, so they can go straight to the relevant serving point. There won't be any junk food. Everything on offer will be healthy, and there's no change to the current system of paying for lunches by topping up your child's electronic payment card online. You may be wondering what will happen to the old canteen. We'll still have tables and chairs in there, and pupils can eat food from the food hall or lunch they've brought from home. Eventually, we may use part of the canteen for storage, but first, we'll see how many pupils go in there at lunchtime. Before you hear the rest of the talk, you have some time to look at questions 16 to 20. Now listen and answer questions 16 to 20. Okay, back to the serving points in the food hall, which will all have side dishes, desserts, and drinks on sale, as well as main courses. One serving point we call World Adventures. This will serve a different country's cuisine each day, maybe Chinese one day and Lebanese the next. The menus will be planned for a week at a time, so pupils will know what's going to be available the whole of that week. Street life is also international, with food from 3 particular cultures. We'll ask pupils to make suggestions, so perhaps sometimes there'll be food from Thailand, Ethiopia, and Mexico, and then one of them will be replaced by Jamaican food for a week or two. The Speedy Italian serving point will cater particularly for the many pupils who don't eat meat or fish. They can be sure that all the food served there is suitable for them. There'll be plenty of variety, so they shouldn't get bored with the food. Okay, that's all on the new food hall. Now, after-school lessons. These are very popular with pupils, particularly swimming. In fact,
there's a waiting list for lessons. Cycling is another favourite, and I'm delighted that dozens of pupils make use of the chance to learn to ride in off-road conditions. It means that more and more cycle to and from school every day. As you know, we have a well-equipped performance centre, and we're going to start drama classes in there too. Pupils will be able to join in just for fun, or work up to taking part in a play. We hope to put on at least one a year. We already teach a number of pupils to use the sound and lighting systems in the centre. And a former pupil has given a magnificent grand piano to the school, so a few pupils will be able to learn at the school instead of going to the local college, as many of them do at the moment. That is the end of part 2. You now have half a minute to check your answers to part 2. Part 3. You will hear 2 psychology students called Luke and Susie discussing their assignment on sleep and dreams. First, you have some time to look at questions 21 to 24. Now listen carefully and answer questions 21 to 24. So, Luke, for our next psychology assignment, we have to do something on sleep and dreams. Right. I've just read an article suggesting why we tend to forget most of our dreams soon after we wake up. I mean, most of my dreams aren't that interesting anyway. But what it said was that if we remembered everything, we might get mixed up about what actually happened and what we dreamed. So it's a sort of protection. I hadn't heard that idea before. I'd always assumed that it was just that we didn't have room in our memories for all that stuff. Me too. What do you think about the idea that our dreams may predict the future? It's a belief that you get all over the world. Yeah, lots of people have a story of it happening to them. But the explanation I've read is that for each dream that comes true, we have thousands that don't, but we don't notice those. We don't even remember them. We just remember the ones where something in the real world, like a view or an action, happens to trigger a dream memory. Right. So it's just a coincidence, really. Something else I read about is what they call segmented sleeping. That's a theory that hundreds of years ago, people used to get up in the middle of the night and have a chat or something to eat, then go back to bed. So I tried it myself. Why? Well, it's meant to make you more creative. I don't know why, but I gave it up after a week. It just didn't fit in with my lifestyle. But most preschool children have a short sleep in the day, don't they? There was an experiment some students did here last term to see at what age kids should stop having naps, but they didn't really find an answer. They spent a lot of time working out the most appropriate methodology, but the results didn't seem to show any obvious patterns. Right. Anyway, let's think about our assignment. Last time I had problems with the final stage, where we had to describe and justify how successful we thought we'd been. I struggled a bit with the action plan too. I was okay with the planning, but I got marked down for the self-assessment as well. And I had big problems with the statistical stuff. That's where I really lost marks. Right.
Before you hear the rest of the discussion, you have some time to look at questions 25 to 30. Now listen and answer questions 25 to 30. So, shall we plan what we have to do for this assignment? Okay. First, we have to decide on our research question. So, how about, is there a relationship between hours of sleep and number of dreams? Okay. Then we need to think about who we'll do the study on. About 12 people? Right. And shall we use other psychology students? Let's use people from a different department. What about history? Yes, they might have interesting dreams. Or literature students. I don't really know any. Okay, forget that idea. Then we have to think about our methodology. So we could use observation, but that doesn't seem appropriate. No. It needs to be self-reporting, I think. And we could ask them to answer questions online. But in this case, paper might be better, as they'll be doing it straight after they wake up. In fact, while they're still half asleep. Right. And we'll have to check the ethical guidelines for this sort of research. Because our experiment involves humans, so there are special regulations. Yes. I had a look at those for another assignment I did. There's a whole section on risk assessment and another section on making sure they aren't put under any unnecessary stress. Let's hope they don't have any bad dreams. Yeah. Then, when we've collected all our data, we have to analyse it and calculate the correlation between our two variables. That's time sleeping and number of dreams. And then present our results visually in a graph. Right, and the final thing is to think about our research and evaluate it. So that seems quite straightforward. Yeah. So now let's get started. That is the end of part 3. You now have half a minute to check your answers to part 3. Part 4. You will hear a sports science student giving a presentation on the health benefits of dance. First, you have some time to look at questions 31 to 40. Now listen carefully and answer questions 31 to 40. Dancing is something that humans do when they want to have a good time. It's a universal response to music found in all cultures. But what's only been discovered recently is that dancing not only makes us feel good, it's also extremely good for our health.
Dancing, like other forms of exercise, releases hormones, such as dopamine, which make us feel relaxed and happy. And it also reduces feelings of stress or anxiety. Dancing is also a sociable activity, which is another reason it makes us feel good. One study compared people's enjoyment of dancing at home in front of a video with dancing in a group in a studio. The people dancing in a group reported feeling happier, whereas those dancing alone did not. In another experiment, university researchers at York and Sheffield took a group of students and sent each of them into a lab where music was played for 5 minutes. Each had to choose from 3 options: to sit and listen quietly to the music, to cycle on an exercise bike while they listened, or to get up and dance. All were given cognitive tasks to perform before and after. The result showed that those who chose to dance showed much more creativity when doing problem-solving tasks. Dr. Lovett at the University of Hertfordshire believes dance could be a very useful way to help people suffering from mental health problems. He thinks dance should be prescribed as therapy to help people overcome issues such as depression. It's well established that dance is a good way of encouraging adolescent girls to take exercise. But what about older people? Studies have shown that there are enormous benefits for people in their 60s and beyond. One of the great things about dance is that there are no barriers to participation. Anyone can have a go, even those whose standard of fitness is quite low. Dance can be especially beneficial for older adults who can't run or do more intense workouts, or for those who don't want to. One 2015 study found that even a gentle dance workout helps to promote a healthy heart. And there's plenty of evidence which suggests that dancing lowers the risk of falls, which could result in a broken hip, for example, by helping people to improve their balance. There are some less obvious benefits of dance for older people too. One thing I hadn't realized before researching this topic was that dance isn't just a physical challenge. It also requires a lot of concentration because you need to remember different steps and routines. For older people, this kind of activity is especially important because it forces their brain to process things more quickly and to retain more information. Current research also shows that dance promotes a general sense of well-being in older participants, which can last up to a week after a class. Participants report feeling less tired and having greater motivation to be more active and do daily activities such as gardening or walking to the shops or a park. Ballroom or country dancing, both popular with older people, have to be done in groups. They require collaboration and often involve touching a dance partner, all of which encourages interaction on the dance floor. This helps to develop new relationships and can reduce older people's sense of isolation, which is a huge problem in many countries. I also looked at the benefits of Zumba. 15 million people in 180 countries now regularly take a Zumba class, an aerobic workout based on Latin American dance moves. John Porcari, a professor of exercise and sports science at the University of Wisconsin, analyzed a group of women who were Zumba regulars and found that a class lasting 40 minutes burns about 370 calories. This is similar to moderately intense exercises like step aerobics
or kickboxing? A study in the American Journal of Health Behavior showed that when women with obesity did Zumba 3 times a week for 16 weeks, they lost an average of 1.2 kilos and lowered their percentage of body fat by 1%. More importantly, the women enjoyed the class so much that they made it a habit and continued to attend classes at least once a week. Very unusual for an aerobic exercise program. Dance is never going to compete with high-intensity workouts when it comes to physical fitness gains, but its popularity is likely to keep on rising because it's such a fun way to keep fit. That is the end of part 4. You now have 1 minute to check your answers to part 4.เช็คคำตอบดีกว่านะครับโอเคหน้านี้เลยนะครับเราเช็คที่พาร์ทแรกก่อนนะครับก็ตัดทำเป็น1 2 3ก่อนใช่ไหม frame one nine อยู่ตอบอะไรบ้างนะขอเช็คก่อนนะครับสักครู่นี่ framed ถูกต้องครับตัวที่2 195 that's correct number 3 no payment so let's say payment here right okay good 1 2 3ทีนี้รันต่อนะฮะ3 4 4 5 6 grandparents correct color correct and then hand correct that's 6 7 8 9 10 background correct focus this one would be focus right okay and then 10 days นะ 10 days เพราะว่าเขาพูดถึงhow many days แล้วก็จบด้วย plastic that's it ก็ได้อยู่นะ alright หลุดไปแค่2ข้อนะฮะไปที่พาร์ท2ครับพาร์ท2 b-boy ต้องเป็น c cat ตัวนี้สับฟังใหม่ได้นะ b-boy a แล้วก็ c ถึง95นะ b-boy a b-boy อยู่ตอบอะไรบ้างอ่ะ b a c b a a c a a c a a c that's it 3แล้วก็16 17 18 16 17 and 18 D A B right D A B correct and the last one would be B C B and C B C correct 1 3 3 okay 6 that's it next part 3นะใจเย็นๆไม่เป็นไรผิดไม่ sorry ไม่ serious นะฮะ next one ตรวจไปเลยครับผม 21st b-boy A C C right b-boy A B A C C 3 that's it history paper kit history paper and then people humans right humans stress graph and evaluate 1 history 1 2 3 4 4 plus 3 7 of 10 that's it and the last one is that part 4 creativity good therapy good fitness good balance cognitive ที่นี่ cognitive ก็น่าจะได้นะbrains motivation 1 2 3 4
แล้วก็ isolation 5 calories obesity and then sport fitness habit so this one would be 1 right again so 1 2 3 ให้ครับ 4 5 6 7 let's say 7 okay พาร์ทนี้ยากนะเนี่ยso let me check let me see 8 14 21st and 28 29 right? Acceptable 28 that's okayเป็นไงบ้างนะครับก็สรุปให้อีกรอบหนึ่งนะสำหรับ listening practice เมื่อกี้ที่เราทำไปนะครับก็ T scale ไม่ได้ worry มากแล้วก็ให้อยู่ในแรงของ30 ถึง 35 จะ play safe นะครับเพราะฉะนั้นไป practice เพิ่มได้เดี๋ยวพี่พูดให้ฟังว่าในส่วนของพาร์ทแรกเนี่ยทำไมเราต้องเก็บให้ได้มากที่สุดเพราะพาร์ทแรกเนี่ยจะเป็นพาร์ทที่ค่อนข้างง่ายนะครับก็คือขอให้ฟังให้ทันก็ได้ละแล้วก็ spelling check นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับซึ่งต้องระวังนะครับว่าเขามันจะมีบางข้อที่แบบว่าเช่น10 days เนี่ย days ตัวนี้ต้องเติม h ไม่งั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เติม h อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีปัญหา spelling check เนี่ยต้อง recheck อีกทีหนึ่งนะครับส่วนพาร์ทแรกพาร์ทแรกเนี่ยของเราเนี่ยพี่คิดว่า achieve แล้วนะครับในเรื่องของสกอร์ก็ไม่น่ามีปัญหา play safe ไปที่พาร์ท 2 พาร์ท 2 เนี่ยจะค่อนข้างเล่นกับมันจะวนนะครับเพราะฉะนั้นสกิลที่เราต้องมีนะในส่วนของพาร์ท 2 listening เนี่ยพี่ว่าเนี่ยต้องเช็คก่อนว่า active listen เนี่ยได้หรือเปล่าตัวที่2 comprehensive listen ก็คือการ get to the point เข้าใจมากน้อยขนาดไหนเพราะว่าตัว MCQ หรือว่า multiple choice เนี่ยมันจะพูดหมดเลยทั้ง A B C เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการ repeat นะครับในจุดที่เป็น MCQ หรือว่า matching นั่นเองนะภาพรวมตรงนี้เนี่ยถ้าคะแนนเราต้องอัพคะแนนให้อยู่ในช่วงของ8 9 10 3เลขนี้เท่านั้นส่วนของ part 2นะเพื่อ play safe ดึงแบรนด์อื่นได้ด้วยนะครับซึ่งไอคิดว่าevaluation with listening ของ you ก็ไม่น่ามีปัญหาละ part 2 ผ่านนะครับต่อนะ part 3ถ้า summary part 3เนี่ยมันจะยากคล้ายๆกับ part 2นะฮะ part 2นั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะให้มาเป็นเมื่อกี้คือไดอะแกรมจะยากนิดนึงแต่ความจริงแล้วถ้าเกิดว่าเราตอบได้เยอะเราก็ทำได้ดีอยู่นะเพราะฉะนั้นคิดว่าไม่น่ามีปัญหาก็ฟัง2รอบนะฮะในส่วนของ part 2 part 3ก็ช่วย play safe ทีนี้ในส่วนของ part 3เนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของ spelling check เหมือนกันเพราะเราต้องเขียนส่วนใหญ่เราจะเขียนให้แค่ one word เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับนะครับ noun สมมุติว่ามันมีทั้ง adjective plus noun เนี่ยให้เราจับแค่ noun อย่างเดียวนะครับแค่นั้นสุดท้ายlecture ตัวนี้เนี่ยต้องฟังก็ตาม plot ที่เขาเซตเลยสมมติทีละ3ข้อเปลี่ยน move paragraph ทีละ4ทีละ3อะไรเงี้ยทำเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆเลยแล้วก็ต้องมีการ recheck
หลังสุดเพราะว่าคำบางคำมันจะให้อย่างเมื่อกี้พี่ให้คะแนนไปในส่วนของ cognitive กับ brain นะครับแต่ว่าfix คำตอบเนี่ยจะถือเป็นต้องตอบ brain แต่ว่าmeaning translation synonym คำว่า cognitive กับ brain ตัวเดียวกันถือว่าให้นะครับแต่ว่าที่เหลือเนี่ยมันไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนั้นภาพรวมเราก็อยู่ที่ประมาณ30นะ29-30ก็ถือว่า play safe 7.0 นะครับ that's it ตามนี้ที่เหลือเดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้ใน LINE นะแล้วก็ให้เราไปฝึกฝนเพิ่มเติมในส่วนของ listening test for IELTS นะวันนี้ทำอะไรดีสักครู่นะครับเดี๋ยวพี่สรุปให้ไอตัวนี้ก่อนแล้วกันreading อีกนิดหนึ่งนะครับคือ reading เนี่ยตัวนี้เหมือนเดิมเลยเคยพูดไปแล้ว matching detail นะครับมี A B C D อันนี้พูดถึง concept reading strategy เลยนะพอเราเห็นข้อสอบลักษณะนี้เนี่ย you อ่านแต่ละข้อแล้วก็ไล่ match นะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะสลับกันเช่นข้อ1เนี่ยมันจะอาจจะเป็นแบบตัวท้ายๆอันนี้เป็นทริคนะครับอย่างเช่นแบบ D เนี่ยอาจจะคู่แบบ14-15ให้คิดอย่างนี้นะครับส่วน C เนี่ยอาจจะคู่กับข้อ15-16มันจะสลับกันนะครับ B ก็จะเป็นแบบไล่ไปเรื่อยๆส่วน A เนี่ยก็จะเป็นข้อท้ายๆหน่อยแต่ว่าไม่เสมอไปนะแต่เท่าที่สอนมาเนี่ยข้อสอบจะถูกเฉลยประมาณนั้นนะครับเพราะเป็นการให้แบบว่าให้เรา get to the point ทีนี้ในส่วนของการทำข้อสอบพาร์ทนี้ในส่วนของ reading เนี่ยให้เราดูที่adverb นะครับ adverb เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเป็นการบอกว่ามัน match อยู่ตรงไหนเช่นwork stress usually happen in the highest level of business ใครพูดถึง business ก็ไปไล่หาแค่นั้นนะครับหรือ more people are due involved would be beneficial for stress blah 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 ก็ไปไล่หา temporary holiday sometime doesn't mean less work จริงหรือเปล่าใครเป็นคนพูดไล่หาไม่ยากนะครับก็แค่ match idea ให้ตรงกับคนพูดเฉยๆ stress leads to a wrong direction when trying to satisfy customer จริงหรือเปล่า wrong direction หรือเปล่าหรือว่า it is not correct ข้อนี้คือ not state นะ the stress in the future will be eased ก็คือง่ายขึ้นหรือเปล่าก็ไล่ matching ไปเดี๋ยวค่อยฝากทำเป็นการบ้านดีกว่านะต่อนะทีนี้ MCQ เหมือนเดิมเลยเคยพูดไปแล้วถูกไหมก็ทริปที่เราจะใช้ได้นะครับในส่วนของ MCQ เนี่ยคือให้ you ตัด choice นะครับเช่นข้อนี้ which of the following workplace not mention ไล่หาเลยครับ plumberite ตัวนี้เนี่ยพูดว่าอะไรบ้าง enough time ไม่ unable to concentrate inadequate หรือว่า alteration หรือเปล่า fix ตัว verb นิดหนึ่งนะครับเช่นตัวนี้คือ spend concentrate ถูกไหม inadequate หรือว่า no time to sleep หรือว่า alter ที่แปลว่าเปลี่ยนก็เป็นได้นะไม่ยากตัวนี้ก็เหมือนกัน not mention 2 ข้อถูกป่ะก็พูดไปว่า reduce pressure ยังไงบ้างของ plumberite คนนี้นะครับ allocate focus ที่ verb แทนนะฮะ verb that's it แล้วอยู่จะตัด choice ได้ดีขึ้นเร็วขึ้นเหมือนกันเลยนะครับอันนี้จะยากนิดนึงตรงที่ว่า viewpoint คำว่า viewpoint เนี่ยให้นึกถึงคำว่า claim นะครับ claim ก็คือแบบว่า suggestion ต่างๆนะครับว่าเขาเห็นยังไงบ้าง medical test หรือเปล่านะฮะ on review part of the data blah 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 ครบ stress ไป index ไหม abnormal emotional cognitive affection นี่เป็นความรู้สึกใช่ไหมฮะหรือว่า solution ที่ offer ให้นะครับวิธีการคือว่าเราไปโฟกัสที่แจนก่อนนะครับแล้วก็ไล่เทียบ choice A B C D โดยการจับ subject plus verb เช่นอันตัวนี้ medical test COVID ถือว่าเป็นการจับ subject plus verb จะได้เร็วขึ้นนะครับตัวที่2 index หรือเปล่า index ยังไง abnormal ไหม emotional ไหม cognitive ไหมหรือว่าตัวนี้ solution เนี่ยถูก well design หรือเปล่าคร่าวๆสำหรับ MCQ นะฮะจะยากที่สุดเพราะฉะนั้นต้องเน้นหน่อยหนึ่งสำหรับแบนด์7นะครับสุดท้าย reading ที่เราต้องเก็บอีกตัวนี้ไอคิดว่า you ทำได้อยู่แล้วในเรื่องของ fill in the blank นะครับแต่ว่าด้วยความที่คำสั่งเนี่ยมันจะค่อนข้าง strict นิดหนึ่งนะครับ no more than 2 words หมายความว่า you ต้องหาแค่ 1-2 let's say ว่าถ้าคำว่า no more than 2 words fix แค่1 คำโอเคนะกรณีที่เราจะเขียนเป็น2 คำเนี่ยให้จับแค่
noun หรือ adjective plus noun หรือ adverb plus verb 3 pattern นะมีแค่ noun ตัวแรก noun ตัว2นะครับหรือ adjective กับ noun หรือไม่ก็ adverb กับ verb นั่นเองนะครับเดี๋ยวลองไล่หาก็ได้เหมือนเดิมเลยวิธีการทำก็คือว่า blank จะเกี่ยวข้องกับตัวแรกและตัวหลังพอเราอยู่หาปุ๊บอยู่ไล่อ่านก่อนเลยว่า statistic from national workers compensation indicate stress blah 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 important role ในแง่ไหน which cause time lost อันนี้เป็นคีย์เวิร์ดก็ไล่หาไปว่านาตัวนี้คืออะไรมันจะอยู่ใน text อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องกดดันตัวเอง reading เนี่ยมันจะหาเจอแล้วเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจวิธีการทำข้อสอบเท่านั้นเองนะงั้นพี่ฝากการบ้านในส่วนของ reading แล้วกันวันนี้เนาะได้ไหมก็คือหน้ายังไม่ได้ส่งอันนี้ให้อยู่นี่หว่าใช่ปะแป๊บหนึ่งสักครู่ ลืมส่งเฉย sorry นะครับก็ไปทำในส่วนของ reading matching detail 1 หน้าแรก2 multiple choice หน้า2นะครับแล้วก็จบด้วย complete summary หน้า3 that's it นะครับก็ลองทำดูแล้วก็เช็คคำตอบได้นะครับเพราะมันมีเฉลยอยู่แล้วนะแต่ว่าอย่าเพิ่งดูเฉลยก่อนนะ recommend ให้ทำเองก่อนเราจะได้แบบ proof ว่าตัวเองทำได้หรือเปล่านะครับข้ามไปก่อนนะทีนี้ writing class full ตัวนี้ให้ลองอ่านก่อนนะฮะ2 ข้อนี้เนี่ยเลือกข้อไหนนะ 4.1 write an essay convincing readers to break a specific habit that is harmful to physical, emotional, and financial health. นะครับตัวที่ 2 in many countries citizens are required to serve in the military for a year or more. Do you believe the United States in the USA, right, should institute similar practice? Why not? Use specific reasons and example to support your answer. ข้อไหนยากกว่ากันเนี่ยยากทั้งคู่เลยนะครับอยู่เลือกข้อไหน4.1 นะงั้นไอก็ต้องทำ4.2เดี๋ยวให้ brainstorm break 10 นาทีเดี๋ยวค่อยมาเรียน writing ด้วยกันนะครับเขียนข้อ2นะโอเค
มาครับ Hello เดี๋ยวมาเรียน writing กันดีกว่านะครับสำหรับหน้านี้โอเค this one I can say แป๊บนึงนะครับโอเควันนี้ day 4 right day 4ตัวนี้ใช่ไหมครับโอเคทีนี้ในส่วนของการเขียน essay ลักษณะของ convince idea หรือว่า argumentative เนี่ยจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับก็ plot เลยนะครับก็คือว่า paragraph organization paragraph essay ที่เราต้องเขียนกันให้ได้คือว่าแน่นอนว่าต้องมี intro พูดไปแล้วคือต้องมีแค่2 sentence ถูกไหมฮะ2 sentence only แล้วก็จะมี body 1นะครับตัวนี้ก็ต้อง fix topic sentence clear นะครับแล้วก็ plus กับ example ถูกไหม example นะครับทำ HTML body 2ก็เป็นไอเดียของเราก็พูดง่ายๆคือก็ clear topic sentence ก็ต้องบังคับถูกไหมกับตัว example that's it สุดท้ายคือเราต้องการ conclusion ถูกป่ะนะครับตัวนี้เนี่ยก็ขอแค่ two sentences สำหรับ band 7คือต้องเขียนน้อยที่สุดนะครับthat's it ทีนี้โจทย์ถามว่ายากจัง in many countries citizens are required to serve the military for a year or more. Do you believe that United States should institute a similar practice? Why not? เราก็เปลี่ยนเป็นไทยก็ได้หรือว่า other countries ไปนะครับลองไล่ไอเดียก่อนก็ได้คิดว่าไม่จำเป็นนะฮะ It doesn't necessary No, it does not necessary to do so, right? To institute, let's say, institute what it is in terms of military service. Is that right? Military service. นะครับขอ reason หน่อยสิ1 It reflects นะครับ less likely freedom right of ยังไงฮะ liberalization แล้วก็เป็นพวกอะไรดีเป็นพวก human right นะครับ human right let's say it contradicts สมมุตินะอันนี้ไม่แน่ใจ contradict to the perspective นะครับ perspective ของอะไรครับ of นะฮะ military service worldwide as a peaceful as it should be ได้ไหมฮะpeaceful สักอย่างหนึ่งนะครับ peaceful of let's say that humanitarian that's it ดัน1 2ขอ example หน่อยสิ example feeling and emotion may contradict ในที่นี้คือ may oppose อะไรกันนะฮะ may oppose to the human right as it seems right human right ก็ว่ากันไปหรือว่า boys are obligated to the compulsory action by the state or parent นะ or guardians parents whatever
ว่ากันไปนะครับเอาให้เป๊ะพอเราต้องการแบน7นะประมาณนี้ไอคิดว่าน่าจะเดี๋ยวค่อยขยายความอีกทีหนึ่งแต่ขอฮิตไปก่อนนะครับตัวที่2เนี่ยต้องมีตัว pretension เปิดแต่ว่าข้อนี้เนี่ยเป็นการ convince ว่าเรา say no ไปแล้วเนี่ยก็แน่นอนว่าตัว transition ที่เราจะเอาให้เนี่ยก็คือต้องเป็นไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย transition fix ในที่นี้คือ moreover ถูกป่ะกับ in addition นะ something like that เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็คือลองไล่ดูนะว่า perspective ทำไมเขาไม่ hit ในที่นี้คือสมมุติว่าต้องโยง example ลักษณะของ according to นะครับอะไรดี world peace สักอย่างหนึ่งนะครับ many country are aligned to the liberalization or democracy is that rightนะครับliberalization and democracy คือถ้าเกิดว่าเราเขียนไอเดียขึ้นก่อนเนี่ยมันจะช่วยคัดตัวที่ไม่ใช่ออกได้นะครับเพราะฉะนั้น recommend ให้ทำนะแล้วก็เป็นไง consequence therefore ให้หน่อย therefore it should not นะฮะ be mandate in the housing system นะ housing system แล้วกันก็ได้นะครับยับก็ว่ากันไปก็อาจจะเป็นเรื่องของ worldwide นะครับ world trade ก็ได้นะครับ economic progression ก็ลองไล่ไปได้นะครับตามนี้ that's it เคลียร์นะตัว intro ของไอเนี่ยไอมองว่า I disagree นะแล้วก็เขียนเพิ่มไปอีกนิดนึงว่าtwo reason as follow นะครับ that's it โอเค good พร้อมนะครับเริ่มเลยดีกว่าเขียน intro ก่อนดีกว่า with regarding to the liberalization and freedom has been which has been massively administered throughout the world. The actionable plan of minimize the availability of of อะไรฮะจด fix ว่า require military service แล้วก็ should do the same practice หรือเปล่านะครับโอเคmilitary service which deemed to be most prioritized in the modern world Okay, good. In this essay, อันนี้เป็น thesis statement นะครับ widely opposed to the notion of this may be revealed
into to reason and supported. Example will be mentioned as follow นะจบไปทำ attachment ซะแค่นั้น1 2ไปละจบแล้วนะครับ intro ของ I ทีนี้ดูต่อครับ body 1มาครับ body 1นะฮะต้องอธิบายตัวนี้ขอยกไปใหม่ copy and then pass okay I เขียนว่า it reflects freedom นะครับเพราะฉะนั้นเขียนใหม่ครับผมเขียนใหม่เป็นนะครับaccording to the human right it facilitates the range of freedom and choosing way of life among citizens of the world in various ways. One of the most prominent example is that belonging to the legalization of human need to be prioritized in an actionable plan recorded in the law and administration in each country. Let's see. 1 2 3ไปแล้ว2 with this it signifies the range of liberalization of people thinking of involve become to be involving as a part of military service has been far from what it should be. That's it. Therefore,
this reason fully contemplate the possibility of throwing away from what it can be actionable, actionably implement into the USA system, court and system. Set ยากจังนะครับแต่ก็ต้องเบอร์นี้แหละ7นะครับไม่มี 1 2 3โอเคนะครับได้แล้ว1 body paragraph ที่1นะครับลองไปไล่ทวนได้ต่อครับ moreover ที่เราต้องการเขียนก็คือในลักษณะของตัว2 copy ขึ้นก่อนนะครับมาเขียน paragraph ที่2ด้วยกันนะอันนี้ไอพูดว่าเป็นลักษณะของ World War นะครับที่ไม่ได้เกี่ยวกันสักเท่าไหร่นะครับmoreover ขึ้นก่อนเลยนะฮะ moreover the military service military service นะครับ has been widely dictated นะครับ dictate in some countries where require people or citizenship to strictly follow the realm of prevented from being liberalized or it should be dictatorship which can be commonly seen in some Eastern country นะครับไม่ต้องพูดชื่อแต่ว่าให้กลางๆไว้ก่อน1 2 3 4ทีนี้ a part of the world congregation คำศัพท์เริ่มมานะครับ and harmony the USA has declared the possibility of involvingอะไรดี the duty and responsibility may not be favored by the high return
toward nation stability, economic improvement, and the progress of the nation. Okay. With this, it is not necessary to take place with the number of military service as it has signified in other countries. In the security and protection as they wish, which means unexpected, like an that's it. 1 2 1 2โอเคจบนะครับถ้าอย่างนั้นรีบจบเลยเพราะฉะนั้น conclusion 2 บรรทัดนะครับ in conclusion military service นะครับ military service has long been dictated in various regime of a country consolidation. Whether it is effective or not, it depends. It heavily depends on the nation making decision outweighed on the prosperity, the nation prosperity. That's it. ไม่เอาละปวดหัวนะครับพี่ไปได้ละหนึ่งเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ถึงคิวเราให้ลองฝึกเขียนดูนะครับทีนี้ในส่วนของ academic writing ให้เรา remind นิดหนึ่งนะครับ academic writing ที่เราจะว่ากันนะครับอันนี้คือพูดถึงแบน7นะครับแบน7ขึ้นไปเนี่ยสิ่งที่เราต้อง remind ก็คือว่าจะเป็นในเรื่องของhigh quality นะครับ writing นะครับความหมายมันก็คือว่า well written essay นะครับคำว่า well written essay ตัวนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจเรื่องของ formality ก็คือเป็นformal language นะครับหมายความว่าตัวคำศัพท์ก็ต้องเป็น formal vocab นะครับ vocabulary ในลักษณะของ academic vocabulary นะครับตัวที่2จะเป็นในเรื่องของ avoid repetition นะครับ avoid repetition นี่คือคำซ้ำเช่นสมมติเราบอกว่า well ตัวนี้เท่ากับ excellent จะใช้ซ้ำกันไม่ได้เห็นไหมฮะหรือว่า impressive อะไรอย่างเงี้ยเราถือเป็นคำซ้ำหมดเลยนะครับrepetition นะตัวที่3 avoid redundancy ตัวนี้จะยากขึ้นมาหน่อยนะครับ redundancy หมายความว่า repeated นะครับ repeated sentence with
the same meaning โอเคไหมนะครับ with the same meaning อย่างเช่นสมมุติเราบอกว่า it is a high quality นะอันนี้แปลว่ามีคุณภาพถูกไหมแล้วเราเขียนต่อว่า with the most excellent นะครับ quality ตัวนี้เราถือว่าเป็น redundancy ความหมายเหมือนกันจะใกล้ๆกับrepetition แต่ว่าเป็นส่ง meaning นะครับสุดท้ายคือว่าเราต้อง remind ในเรื่องของ wide range structure นะฮะ and นะครับ accuracy of grammar โอเคป่ะ accuracy of grammar นะครับตัวนี้ก็จะยากนิดหนึ่งก็คือต้องดู complex structure นะครับ complex structure แล้วก็ฝึกเขียนนะครับ practice writing ก็ว่ากันไปนะครับremind ไป5ข้อนี้ก็น่าจะได้แบน7นะครับสำหรับการเขียน essay ครั้งหน้าโอเคขอได้นะครับสรุปอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับessay ตัวนี้ที่พี่เขียนให้เนี่ยก็จะมี intro นะครับ2บรรทัด1ไป2 body 1ก็เขียนไปเลยนะครับแต่คอนเซ็ปต์ก็คือหัวกับหางต้องปิด paragraph แค่นั้นนะครับอันนี้ก็เหมือนกันหัวกับหางปิด paragraph แล้วก็จบด้วย conclusion that's itนะประมาณนั้นตัดไปทำ speaking แล้วกันนะครับได้ไหมมาผมต้องคุยกับพี่แล้วแหละนะครับครับแป๊บหนึ่งนะอ๋อนี่ไง speaking all right for speaking right so this is 2-minute speaking actually we can finish a class early right okay so for this speaking I'm going to let you do practice speaking with cue card or 2-minute speaking here so first of all I'm going to let you see from the topic here exercise describe an exercise you know what is it right and then how it is done when you first try it and what kind of people it is suitable for and the last question is that explain why you think it is a good exerciseนะมาเลย It's okay. All right. Okay, I'm going to เดี๋ยวพี่ทำให้ก่อนก็ได้นะครับหน้านี้ดีกว่าfor 2-minute speaking here describe an exercise you already know what is that right okay good this one okay so today I'm going to describe an exercise that I really love doing it right
So this is the badminton playing. So I can say that, so basically the nature of badminton players, so we need at least two people, right? Or two persons to play together, just because we have both side, left side and hand side, and you have to, catch up or even play it together. So naturally, it cannot done it alone. So meaning that it's a part of a group team, right? And also the way that we have to, play the exercise is kind of very important for us to know how to start doing it and how to, evaluate the score when we do in pairs. I can say that this is one of the first sport that I can try when I was young, just because I think that it is easy for me, and I can say that just those people who are interested in this, badminton can play it together. So I can say that it's a part of a team. So meaning that if you want to join or even play it together, so it should be more than two persons, 3, 4, 5, or 6, or whatever. So we can do in pair, or we can do more than two, let's say like 4 people. But in each side have equally people to do so. This is the rule and regulation for badminton and playing together. I think it is a good exercise just because it can flex your body movement, and also the way that we have to use our hand, our knee, or let's say like every part of our bodies is kind of like important to do so. And I think that it is a healthy sport for everyone to start doing it. Thank you. QU ต่อครับผม เดี๋ยวพี่ขอฟังเสียงตัวเองใหม่สิเป็นไงบ้าง So today I'm going to describe an exercise that I really love doing it, right? So this is the badminton playing. So I can say that, so basically the nature of badminton players, so we need at least 2 people, right? Or 2 persons to play together, just because we have both side, left side and hand side, and you have to, catch up or even play it together. So naturally, it cannot done it alone. So meaning that it's a part of a group team, right? And also the way that we have to, play the exercise is kind of very important for us to know how to start doing it and how to, evaluate the score when we do in pairs. I can say that this is one of the first sport that I can try when I was young, just because I think that it is easy for me, and I can say that just those people who are interested in this, badminton can play it together. So I can say that it's a part of a team. So meaning that if you want to join or even play it together, so it should be more than 2 persons, 3, 4, 5, or 6, or whatever. So we can do in pair, or we can do more than 2, let's say like 4 people. But in each side have equally people to do so. This is the rule and regulation for badminton and playing together. I think it is a good exercise just because it can flex your body movement, and also the way that we have to use our hand, our knee, or let's say like every part of our bodies is kind of like important to do so. And I think that it is a healthy sport for everyone to start doing it. Thank you. นะไปแล้ว1 Q2 ครับ family เรามาทำหน้านี้ต่อนะครับ Alright, so for this question, right, part 2, just because I think that you have to practice about 2 minutes speaking is very long. Describe a member of your family you get on well with. So you should say who it is, right? And then what relationship you have on that person.
what that person is like and what do you do together, or even explain why you get on so well. นะฮะพร้อมแล้วเริ่มเลย ทำอะไร ให้พูดครับพูดอยู่กับคนในครอบครัว I have a family member. I think that is very good and cool. I get along with all members of my family, and I spend a lot of time with them every day when they are alive, because I love my family members and I love myself. And and we do activities together, like walking around the house, and we go to places together. We get along because we agree on something. That is enough for us to get along. I And see. okay. Yes. All right. So now the teacher version ต่อนะครับ all right. Just because for this part you have to say something independently. I mean that it looks like public speaking actually for 2-minute talk, right? So for this one, right, describe a member of your family. But first of all, you have to pick up one of your aim family member, family person. For example, like your dad, your mom, or your sister, brother, or what else can be, right? And then talk about how you can get on with that, or relationship that you're close to that person much, or even what kind of activity that you have to involve or playing together. So first of all, think about who that person first. Is there any relationship connect to you? And then is there any kind of activity you can get on or do it together, right? For example, here. All right, so describe a member of your family you get on well here. So to me, I can think of my dad or my father, such a superhero in my family members, just because I think that we are so close and connect to everything that we are going to talk to. I can say that I usually consult lots of things, especially for privacy or even private life, to my dad much, just because this is the person that I really trust, and I think that when I talk or share something to him, so it is it's not that pressure. It's kind of like a free of me to do so. So my dad is quite professional, and also he is really strict in the way that he is. He's kind of sympathy for others, but sometimes he's strong but firm. I can say that it is the way that we have to approach to him with in the right manner. Just because if you are not really good at manners, it's kind of like it's hard to approach to him. I can say that lots of things that we did together, or we spent lots of time together, it's all about like round table or even talk to each other. Just because I think that for some advice, you cannot even talk something to other people. Even you have a close friend, I do believe that the family members can be the one who can share or even talk something personally to them. And they will keep your secret here. And I can say that what we need to get on so well is that we have to talk, share, and discuss in a common way that we are going to talk to. This is the reason that I really love and respect for my dad or my father as the most important person in my life. And I hope you guys or even everybody need to, have the one who is lead your life to be better. That's it. Thank you. นะครับฟังใหม่ใจเย็น So to me, I can't think of my dad or
my father such a superhero in my family members, just because I think that we are so close and connected to everything that we are going to talk to. I can say that I usually consult lots of things, especially for privacy or even private life, to my dad much, just because this is the person that I really trust, and I think that when I talk or share something to him, so it is it's not that pressure. It's kind of like a free of me to do so. So my dad is quite professional, and also he's really strict in the way that he is. He's just kind of sympathy for others, but sometimes he's strong but firm. I can say that it is the way that you have to approach to him with in the right manner. Just because if you are not really good at manners, it's kind of like it's hard to approach to him. I can say that lots of things that we did together, or we spent lots of time together, it's all about like round table or even talk to each other. Just because I think that for some advice, you cannot even talk something to other people. Even you have a close friend, I do believe that family members can be the one who can share or even talk something personally to them. And they will keep your secret here. And I can say that what we need to get on so well is that we have to talk, share, and discuss in a common way that we are going to talk to. This is the reason that I really love and respect for my dad or my father as the most important person in my life. And I hope you guys or even everybody need to have the one who is lead your life to be better. That's it. Thank you. นะครับพอแล้วแหละ speaking ทีนี้พี่ขอฝากให้เราดูหน้านี้นะ speaking นะครับ speaking part 2 เป็น cue card นะครับ 4.3 แล้วก็ move ไปที่ 4.4 ก็คือจะเป็น interesting hobby เดี๋ยวลองฝากทำพี่ส่งไฟล์ไปให้เราก่อนแล้วกันนะครับฝากทำการบ้านนะครับวันนี้มีการบ้าน2อย่างนะก็คือ reading ด้วย speaking ด้วย speaking ก็ record เสียงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทำ writing แล้วกันนะครับดีไหมการบ้านหน้าไหนสักครู่นะครับแป๊บนึงการบ้านนะครับสำหรับ speaking นะสำหรับ speaking ก่อน sorry แป๊บนึงการบ้านหน้านี้ 4.3มาร์คไว้เลยนะครับจะเป็น2 นาทีนะจะพูดยาวนิดหนึ่งนะครับ alright นะครับ 4.2 นะแล้วก็มี 4.3 ด้วย 4.2 กับ 4.3 ครับผมอันนี้ speaking นะครับแล้วก็มี reading ในไฟล์ที่พี่ส่งไปให้แล้วก็คือหน้านี้สักครู่แบบหนึ่งไอจำหน้าไม่ได้ละแต่ก็มีอยู่สักครู่นี้อันนี้ไง reading ที่เป็นดอกจันครับโอเคป่ะนั่นนี่ reading matching detail อยู่ไปหาตัวที่เป็นดอกจันก็ได้1 2ไล่ไปนะครับแค่นั้นเองเสร็จนะครับอันนี้ question so far ไม่มีแล้วนะโอเคงั้นปิดคลาสได้ไหมวันนี้ ไปขอดูก่อนเพราะว่าตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากday 4ใช่ไหม day 4อยาก discuss อยู่ไหมไม่รู้ดิไม่มีแล้วนะครับงั้นขออนุญาตปิดคลาสไปเลยแล้วกันนะจะได้ไม่เหนื่อยละนะโอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ